Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Толсурысен Алнаш ёросын нылпи садъёсын герӟаськем ужпумъёс уз луэ ни. Ёрос центрын кыкетӥзэ ясли-сад пукто. Удмуртиын «Белый цветок» нимо акция кутскиз. Ужрад секыт висёнъёсын курадӟись пиналъёслы юрттон вылысь ортче. Элькунамы тылпу потон сярысь ивортӥсь тӥрлыкъёсты извещательёслы люкылон азьланьтӥське. Башкортостанын удмурт чебераез быръизы. Гран-приез Татышлы ёросысь Везовка гуртысь Мария-Алина Нуриахметова утӥз. Дистанция амалъя дышетскон, ковидъя югдур — та пумысен Элькун тӧро Александр Бречалов мерлыко вотэсъёсын вазиськиз. Со улосчиосмылэн юанъёссылы вылэ пыкиськыса валэктонъёс сётӥз. Кызьы вераз Александр Бречалов, та дыре коронавирусэн но внебольничной шуиськись пневмониен 1860 пала адямиос эмъяськонниосын кыллё. 680 мында койкаос бушесь, интыосты йылтозы на. Я дал распоряжение увеличить госпитализацию. Для чего? Чтобы, и, конечно же, это в первую очередь касается людей из группы риска. Для того, чтобы как можно раньше взять под контроль лечение пациента, а не допускать ситуацию, когда он, лечась амбулаторно, уже доходит до средней тяжести, а иной раз и до тяжёлого состояния. Коронавирус вӧлмон сэрен Элькун тӧро вераськиз дышетон удыс сярысь. Вазиськонэз азьын со мерлыко вотэс бамъёсын юалляськон ортчытӥз: кулэ-а дистанция амалэ выжыны, яке кулэ ӧвӧл. Валамон, трос гожъязы школьникъёс. Ваньзы соос дорын пукыса дышетскон понна дурбасьтӥзы. Александр Бречалов пиналъёслы нимысьтыз вазиськиз. Уважаемые школьники, ну, во-первых, с учётом того количества орфографических ошибок, которые вы допускаете в ваших эмоциональных постах, вам точно нужно усерднее учиться. И обратите внимание на русский язык, на литературу, предметы очень важные. Кызьы шуиз Александр Бречалов, та дыре дистанция амалэ выжонлэн кулэлыкез ӧвӧл. Со сярысь верало анай-атайёс но, дышетӥсьёс но. Тулыс онлайн дышетскон возьматӥз трос шугъяськонъёс. Пиналъёс тырмыт тодон-валан люканы ӧз быгатэ. Нырысь ик вераны кулэ, дыр, ваньмызлэн луонлыкъёссы ӧвӧл Zoom пыр но дышетскыны. Кыкетӥез шуг-секыт: али анай-атайёс ведь ваньзы ужало, соку, может быть, тросэз гуртын пукизы, но али-то ваньмыз ужало, и нылпиоссылы юрттыны уг быгато. Нылпи уг ке вала темаез, солэн шуг-секытъёсыз кылдо ке, со аналске ини. Туала нылпиос асьтэмесьгес. Соин ӵош дышетонъя элькун министерстволы дышетон удысэз ялан чакласа возьыны косэмын. Кызьы школаосын, озьы ик ӧнеро дышетсконниосын но вузъёсын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Толсурысен Алнаш ёросын нылпи садъёсын герӟаськем ужпумъёс уз луэ. Таӵе йылпумъянъёс лэсьто администрациын. Юнме шорысь ӧвӧл, гужемысен ёрос центрын ясли-сад пукто. Со кыкетӥез луоз ни. Та юртлы луыса черод но быроз, соин ӵош нылпи садъёс но чакламлэсь мултэсэн пиналъёсты кутоно уз луэ ни. А вот это что? Бычок. А рядышком? Мячик? Мячик. Соос али вераськыны ӧй дыро ни, нош нырысь лыктыкузы ас сяменызы гинэ бытырто вал. Алнашысь нырысетӥ ясли-садэз туэ толшоре усьтӥзы. Та юртэ вань мылкыд карись семьяосысь нылпиос сюрыны быгатӥзы. Ясли 80 покчиослы чакламын. Туннэ тужгес пичиезлы 1 арес. Анай-атайёс кудӥз курдаса вае, конечно, анай-атай бере соос жаляло нылпизэс, асьсэлэсь отрывают соос но, но ми туж асьмелэсь, асьме нылпиосмес сяин соосыз ик озьы ик утялтӥськом, учкиськом. Воспитательёс же дышето соосыз с нуля, тани сюдыны но дышето, самостоятельности но дышето, горшоке но ветлыны только татын дышето ай соосыз. Мы хлопаем руками, киваем головами, мы руки поднимаем, мы руки отпускаем. Та яслие ик выжтӥзы Сизьгуртысь одӥгзэ группаез но. Со ёрос центрысь садъёсын, интыосын шугъяськонъёс кылдэмен усьтэмын вал. Отчы Алнашысь покчиос ветлӥзы. Милям вань шудонъёс специально пичиослы, ваньмыз яселькаослы, игровая вся среда построена под них. Пуконъёсмы но, ӝӧкъёсмы но специально пичиослы, ванная комната пичиослы, милям спальнямы но пичиослы. Просто май залама. Соос кык-куинь ар ветло но, и собере кошко, а ми соослы дышиськом. И как к своим детям привыкаем. Ку кошко, опять музмиськом, опять выльёссэ набирать кариськом. А охота до конца уже детей довести. Туннэ Алнаш ёросын 28 нылпи садъёс, отчы сюрслэсь ятыр пиналъёс ветло. Ёросын интыосын шугъяськонъёс ӧвӧл, ужпум Алнашысь «Берёзка» садэн гинэ. Татчы чакламлэсь уногес, 41 пиналлы тросгес нылпиос ветло. Но выль ясли-сад усьтӥськиз ке, таян ворсамын луоз. Ми тӥни та садикъёсы самой пичиоссэ, покчиоссэ ум ни басьтылэ. Ум но басьтӥське ни. Ми соосыз интыяськомы ясли-садэ. Малы ке шуоно, со садикъёсмы милям до 3 лет. Али ужаськомы документъёсмы бордын, техпаспорт дасяськомы, заключение Роспотребнадзора, Пожнадзора басьтӥськомы, органъёс ветлӥзы ни, учкылӥзы. Выльаз ясли-садэ черодын 61 пинал гожтӥськемын ни. Та вакытлы покчиосты чаклам юртын ваньмыз сямен дась. Яслиямы весь вань оборудование пыртэмын ни, ваемын ни тани. Мон ачим гурт садикын 11 ар ужай, и тани тӥни таӵе оборудование, конечно, туж куанымон ужаны. Гурт садикез сравнить карыса, гурт садикъёсын ведь сыӵе обеспечение ӧвӧл. Ясли-садын чаклам ужъёсын ӵош визьнодасьёсты но люкало, али штат 50 процентлы тырмытэмын. Мукетъёссэ кутыны дыр вань на, ясли усьтӥськоз толсуре. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Вуоно арысен трос нылпиё семьяослы музъем кесэг висъяны выльысь кутскозы. Со сярысь ивортӥз Александр Бречалов. Со интыосын кыӵе ке но инфраструктура кылдытыны уксё висъяськоз, шуиз со. Тодады вайто, музъем кесэг висъян ужез Элькун тӧро уретӥз вал. Мугез чылкак буш азе ву дыкужым кыскытэк пуктӥськыны уг яра шуыса. Элькунамы али 24 200 пала трос нылпиё семьяос лыдъясько, соос 78 сюрс нылпиосты будэто. Удмуртиын «Белый цветок» нимо акция кутскиз. Со борды Ижкарысь вань школаос итӥськизы ни. Акция сярысь волонтёръёс Элькун тӧролэн кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьёсын пумиськон дыръя веразы. Ужрад секыт висёнъёсын курадӟись пиналъёслы юрттон вылысь ортче. Со улсын школаосын но нылпи творчествоя юртъёсын пиналъёс асьсэ киосын сяськаос лэсьто. 13-тӥ шуркынмонысен соосты вузкарон центръёсын ярмаркаосы поттозы. Сергей Смирнов нырысетӥ юрттэт сётӥсь луыны мылкыд кариз. Дети не просто делают цветки, а им объясняют, для чего это делается. Если мы с самого раннего детства будем в наших детях зарождать вот это чувство благотворительности, чувство доброты, я думаю, что это очень хорошо, это будет развивать духовность и, самое главное, помогать совершенно конкретным людям. Висись пиналъёслы юрттон вылысь коньдон сётыны пӧртэм амалъёс чакламын. Уксёез луоз нимысьтыз боксэ куштыны, онлайн амалъя келяны яке «Белый цветок» акцилэн сайтэз пыр лэзьыны. Люкам коньдон нылпиослы тӥрлыкъёс басьтыны мыноз. Гурт интыосты азинтон кун программа улсын Эгра ёрослы туэ 150 миллион манет висъямын. Коньдонлэн бадӟым люкетэз чагыр эстӥськон кыскыны кутӥськоз. Матысь дыре ини 13 гуртъёсын улӥсьёс коркаоссэс газэн шунтыны быгатозы. Озьы газификация ёросын ог 60 процентлы быдэстӥськоз. Ужъёсыз на бере 13 гуртын. И туж шумпотоно, со 13 именно гуртын со газификация мынэ. И кытын милям сельхозпроизводство вань. Вот. И со ведь не только гурт калыклы гуртаз удобство, но и милям сельхозпроизводствоын всё равно в первую очередь зерносушильный комплексъёсты включить карыны быгатом шуиськом ини. Элькунамы тылпу потон сярысь ивортӥсь тӥрлыкъёсты, извещательёсты люкылон азьланьтӥське. Соосты трос нылпиё семьяослы, арлыдоослы но секыт югдуре шедемъёслы сётъяло. Спасательёслэн верамзыя, извещательёслы луыса, адямиос тылпулэсь утиськыны быгато. Вероника Ваулина азьланьтоз. Газэн улӥськод-а? Газэн, о. Газэн. Гурмы таӵе, да, тани. Ага. Таӵе гурмы, таӵе плитамы тани. Ага. Тазьы тани эн келялэ, я вал-а? Я, я. Янгыш кылмыкем ӧвӧл. Ӝук пӧзьтӥсько вал но соин. Пичи Пургаысь 87 аресъем песянай Полина Козлова доры туннэ спасательёс но ёрос администрациын ужасьёс пыразы. Соос озьы рейдэн ветло, валэктон уж нуо, тылпу сярысь ивор сётӥсь тӥрлык, извещатель, кузьмало. Ужа та батарейкаен. Та извещатель пуктӥське вӧлдэтэ, либо стена борды, самый вылӥ интыяз. Пуктыса кельтэм ми ум быгатэ. Пуктыса кельтом. Тылпу потон учыръёсы извещатель уно адямиослы юрттӥз ини, шуо спасательёс. Таӵе арбериосты кузьмало на трос нылпиё семьяослы но. Датчик сётӥзы, думаю, со Сыӵе Инмар потӥз ке, думаю, всё равно это вералоз, возьматоз. Малпаськом, медам это аламез номыр но лу. Вань тани спичкаосты, зажигалкаосты нылпиослэсь утялтӥсько, ватӥсько, медам шудэ шуыса. Нырысь пуктӥм вал тани трос нылпиосъем семьяослы, али пуктӥськомы тоже и одӥг улӥсь пенсионеръёслы, тани кудӥз урод уло нылпиосын, тани опасный состояние, шуом, пиналъёс, соос тоже ваньзэ пуктӥськом. Пуктэмын ваньмыз 96 штука. Туэ ёросэ эшшо 40 датчикъёс вуозы. Пичи Пурга ёросын тылпу потонэн югдур сюлмаськытэ уго. Ар кутсконысен 60 пол тылпу гомаз ини, вить адями быриз. Калыклы вераськомы основное требованиос пожарной безопасности. Куке будо тылпуос ёросын, озьы ик ортчытӥськомы акция «Пожара не будет», профилактической рейдъёс, сельский сходъёс но собраниос гуртъёсын, школаосын ортчытӥськом различные викторинаос, открытый урокъёс пожарной безопасности. Шаерамы оглом тылпу потон учыръёс но отын вӧсь луэмъёслэн лыдзы кулэсме. Та сярысь пусйизы МЧС-ысь ӧнерчиос. Но ортчем арен ӵошатыса, туэ 35 процентлы йылэмын быремъёс. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Пандемия сэрен кылдэм юанъёсын вазиськон понна пӧсь герӟетъёслэн номеръёссы воштӥськизы. Со герӟетъёс коронавирусэсь доразы йӧнатӥськисьёслы чакламын. Кылсярысь, аптекаос эмъюмъёс сярысь ивортыны быгато. Уже интыянъя центръёс та вакытэ уже интыяськон сярысь. Мерлыко политикая министерствоен пособиос басьтон пумысен. Тодады вайто, 16-тӥ шуркынмонысен консультаци сётонъя центрын доразы эмъяськисьёслэн ужзэс выльдыса нуозы. Висисьёс эмчиосын видеогерӟетъя юанъёссылы валэктонъёс басьтыны быгатозы. Туэ шаерын ӝыны миллион лысо писпуос выжызэс лэзизы. «Сохраним лес России» акция вань ёросъёсын радъяськиз. Со улсын 120 гектарлэсь ятыр тэльёсын пужымъёс но кызъёс мерттэмын. Писпу мерттон ужрадэ лесничествоосын, нюлэс удысъя предприятиосын тыршисьёс но вань мукет карисьёс пыриськизы. Акци улсын капчиен шокчизы шутэтскон интыос но ошмесъёс, соос жуг-жаглэсь утялтэмын. Ватсалом на, йӧскалык проект улсын таяз арын элькунын тямыс но ӝыны сюрс нюлэсъёс выльдӥськыны кулэ. Удмурт нылпиослэн театръёссы пӧлын ортчись «Артель» элькун фестивальлэн таяз арлы вормисьёсыз тодмо луизы. Туэ конкурс азьло аръёсын сярысь пӧртэмгес ортчиз. Театръёс ужъёссэс видео гожтыса лэзёно луизы. Оглом 16 театр коллектив пыриськиз. Гран-при басьтӥз Пичи Пурга ёросысь Бобья-Учаысь «Чингыли». Бобья-Учаысь нылпиос Римма Николаевалэн пьесаезъя «Чукырна» спектакль возьматӥзы. Гужем ӵоже репетициосы ветлӥзы, кылзэс волятӥзы. Конкурслэн куронъёсыз лэчытэсь: декораци тупамон луыны кулэ, видеоез монтаж лэсьтэк пуктоно. «Чингыли» театр студилэн со усто пӧрмиз. Верам потэ, тани та «Артель» фестивальмы медаз быры ноку но. Милям гуртын гинэ но тани садикын ӟуч сямен вераськыны кутскемын, соизлы воксё паймоно кадь тани. Удмурт кылмы весь начарме но начарме, соин ик потэ вал та «Артель» пыр-коч удмурт кылэз азинтоно. Нош Башкортостанын та нуналъёсы удмурт чебераез быръизы. Ужрад онлайн амалэн ортчиз. Оглом вожвылъяськонэ Башкортостанысь сяна Пермь улосысь но Удмуртиысь 20 нылъёс пыриськизы. Чеберай нимез но гран-приез Татышлы ёросысь Везовка гуртысь Мария-Алина Нуриахметова утӥз. Мон понна со бадӟым-бадӟым шумпотон. Малпасько вал, мукет нылъёс мынэсьтым но тросгес тодо дыр, мынэсьтым но тросгес быгато дыр видеороликъёс лэсьтыны, презентациос лэсьтыны. Жюриослы кельшиз дыр мынам куарае, мынам сценарие, кудзэ мон туж кема дасяй. Вожвылъяськонын нылъёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы, удмуртлыксэс, гажамзы сярысь веразы. Пӧраменызы удмурт дӥсенызы тодматӥзы. Мария-Алина Нуриахметова гран-при басьтӥз. Нылаш та дыре Ижкарысь техникая кун университетын дышетске, азьланяз юрист луыны малпа. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.